E faatalofa atu Samoa si ou atunuu pele, ia, i lau maimoaga foi, aemaise o lau tapuaiga ma lau sila maimoa i ta polokalame i lenei foi taeao liugalua, aemaise o le aso ua foai mai e le Atua o Sapaota i le soifua folau o oe le atunuu pele. Ioe ma talitonu Papalii le auauna faatauvaa Samoa e ia ua matu i fau tulaga e pei ona i ai taligasua o le auli i lenei foi aso matagofie. Ioe, ia aemaise o tulaga e pei ona tala ia ai tulaga o le tatou ifo ma tatalo e ala i le tatou anagaponi i le Atua o Sapaota, i Lana taitai alofa, Lana taitai tama, i outou aao ma o tatou lima, aemaise o lo outou soifua ma lou ola. Malo le folau, malo le pale. Afifio maia, oe Samoa potopoto i le Maota nei, ma le malae nei o le tamapaua ae le polago se i toso le tafala. Se i molitai atu se isi foi vaega o le tuumusu a le tapuaiga a Pulotu, ia aua lava lau sila maimoa ma lau sila tapuai i le ta polokalame faifaipea. Samoa ua e tagai ane i tulaga e pei ona i ai le auga o aute, le autū o le lauga o motugaafa faatamapaua ae le polago aua lava le ta polokalame e faifaipea. Ua faalo, upu tautino, ua faalo le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi i lana afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu, le afioga i le Sao Faapito Fiame Naomi Mataafa. A ia lagona ma tulaga e pei ona faalo ai Tuilaepa, o lo o i ai lava le peitai i tua ane. Mafua i se a? E maitauina i tulaga e pei ona i ai i ona lagona i le agaga o le faamalo, le faafetai o lana faalo i lana afioga i le Tamaitai Palemia, e oono, e talapelo, e talaole, e lualuagia ma le loto leaga Samoa e upu e tautala ai Tuilaepa. O le autu lena o le lauga Papalii le Tamapaua ae le polago i lenei foi taeao ma le ta mafutaga Samoa e. A, lea ua tai ai i le Aso Faraile aso 8 lenei, ia, o le masina lona 9 Setema 2023. Ioe, e ese le manaia o tulaga e pei ona i ai lenei aso le tau i totonu o Aotearoa nei aemaise le aai o folauga o lea o lo o tufono tuualaga atu ai Papalii le Tamapaua ae le polago Samoa e le matagofie o le Atua. Vaaia le sulu manaia o ave o le la, ua mafanafana le tau. Ia, i lenei foi aoauli, amata mai lava i le taeao seia oo mai i le taeao liugalua lenei Samoa e. Ia, o isi ia vaega o le agalelei faifaipea ma le alofa tulai o le tatou Tama o i le lagi, e maua ai pea le faasiligamalosi i le tapuaiga a nai ou tuaa sinasina ma matua o lo o po le fala ma ula liula i totonu maota ma laoa. Ae le gata i lea o le faafouina ai o le malosi o so o se Samoa, tama fanau o le atunuu o lo o faapena ona saili malo i feau ma galuega lele ua latou fitaituga i ai, ia, aua lava le manuia o aiga, le atinaeina o aiga, aemaise o le tausiga o alo ma fanau, le tapuaiga i fanua, i o tatou aiga o lo o tapuai mai i lo ta tofi mai le Atua o Sapaota. Ae a le talalelei a le Atua i so o se fatafaitaulaga o lo o faapena ona galulue ma punou ai i ai le paia o Samoa potopoto. Le matagofie lena o le Atua i lenei taeao liugulua Samoa e ia ma lau tapuai faafogafoga. Ae i le matau atu a Papalii i le tamapaua ae le polago aemaise o le tapuaiga a Pulotu ae ou te ioe e faapena le tapuaiga a oe Samoa potopoto. I lo ta tofi na aumai e le Atua ia te oe ma Papalii. What a beautiful Samoa. Ioe. Lenei aso i tulaga e pei ona faagasolo ai pea le vaiaso sa ua faamanatuina ai le teuila lea sa fa 33 tausaga. Ioe. 33 tausaga o le tatou teuila. Matagofie le faatumulia ia o le ta atunuu pele o Samoa. Le agai atu o turisi i Samoa, upu tautino. Ia, aemaise o nai isi foi o tatou uso papae, felagolagoai i so o se gagana ma so o se lanu i totonu o le ta atunuu, ua matuai faatumulia ai lo ta atunuu i le matagofie i lenei vaitau o le soifuaga. Tatou patipatia tulaga ia Samoa e ma lau tapuai faafogafoga, leaga o le faimalaga atu o tatou tagata aemaise foi o nisi o tatou uso a tagata i le soifuaga nei, ua faapena ona sasaa atu ai le tamaoaiga i totonu o le ta atunuu ma le atinaeina o le ta Malo. O le upu tautino lea. Ai le faatumulia i tulaga e pei ona i ai polokalame fai o le Teuila Samoa i le matau ma le matamata. Ae ese lava le mea o la e... Ioe, o la le taafale solo mai ai ia le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, le Failautusi, ia ma nisi o le vaega o lo o totoe o le HRPP. Sole, o la e mafuta atu i le afioaga o Siumu po o le itumalo o Siumu. O le a le mea ua tupu? Aisea ua alu faaausulusulu ai? Ioe, ua pei o se malaga a ni tagata ua teia i le pogisa. Ia le taitai o le HRPP i lenei taeao liugulua Samoa e, ia, i tulaga e pei ona tali ai ia Pulotu ma lo latou tuumumusu i le tatou polokalame. Aisea? O le a le mea la ua tupu i Siumu? Samoa ma lau tapuai faafogafoga. I lena vaiaso sa na se i mavae atu nei i le faaiuga o le vaiaso i le aso Toonai, na feiloai ai le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le itumalo o Siumu. Momoli i ai le toe faamanatuina o tulaga e pei ona i ai anavatau a le ta faigamalo na e filifilia mo tatou totofia aua le aso lenei, aua le Paeaiga 17 lenei, lea ua ave ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia ia Fiame Naomi Mataafa ma Taitai o Samoa. Ioe, o se feiloaiga na patipatia le matagofie i le fetuleni atu o le paia ma le mamalu o le itumalo o Siumu, mai lava i ona mauga tetele seia oo lava i mauga iti, na faatumulia ai lena vaiaso na se i mavae atu nei i tulaga o feiloaiga, aemaise o le manaoga o le ta faigamalo ma le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi no latou tautino ai ia Siumu. Momoli mai le fetalaiga ia Tu Anasii Leota. Momoli mai i le faigamalo ua tulai. Momoli mai le Vaega Faaupufai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E ese le anoa o upu i tulaga e pei ona saasaa ai le Taitai o le Malo, le Taitai o le Vaega Faaupufai i le Aso Toonai na se i mavae atu nei. Mafua i se a? E le o toe po malae. I le fetalaiga ia Tuuu Anasii Leota i lana auaunaga ma le tautuaga i le itumalo, aemaise foi o Samoa ma lo ta Malo. E tele le tofa. E i ai le tomai ma le atamai. Ai le taeao lenei Samoa i tulaga e pei ona manino ai le tapuaiga a Pulotu ma lo latou tuumumusu ina ua feiloai atu Tuilaepa i nisi o vaega o le afioaga o Siumu i le taeao lenei. E foliga mai na i ai se mea na tupu i le aso ananafi. Ioe. Ona o tulaga ua molimauina ai Samoa, ua i ai le Ua i ai le mea ua vevesi ai, ioe. Le fetalaiga ia Tuua Maramo, le ua filifilia e Tuilaepa ma le HRPP e momoe i lalo o le fua a le Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau a tagata. Le faiga palota laitiiti i le vaiaso fou o lo o muamua nei, 13 ma le 15 o le masina lenei. Ua vesia ai le lotoifale o le fetalaiga ia Tuua Maramo aemaise foi o le sui o lo o faapena ona sii lona lima e tutoatasi ae o ia lava o le sui o le HRPP, le fetalaiga ia Faalogo Kapele. Le mafuaaga lena Samoa o le feiloaiga a Tuilaepa ma le Vaega ma le afioaga o Siumu i le taeao lenei. La e vevesi Apia. O lo o tumutumu Apia i le taulaga. Agai o tatou tagata. Agai i taitai o le ta Malo e molimauina le faatauaina o le teuila. Ae ese lava le mea la e tupu i Siumu. Ioe, e ese lava le mea la e tupu i Siumu. A i lea feiloaiga Samoa i tulaga e pei ona tuumumusu mai le tapuaiga a Pulotu. Ua le gata ua fofo ai ia tulaga o le vesiga i le va o le toalua lea, ae o se avanoa ua matuai fuli ai Tuilaepa e faaleagaina le faigamalo aemaise lava o lana afioga i le Tamaitai Palemia i lana saasaaga na toe faamanatu ai ia Siumu le uluai taimi na ia savalivali atu ai e feiloai ma le itumalo ona o pili e tolu lea sa tapisa ai le tatou atunuu. Ioe. Ua avea le tulaga lena Samoa ina toe faamanatu e le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa le taitai o le ta atunuu i le vaiaso lea na tea nei. Lea na pese ai Tuilaepa i le taeao lenei. Ioe. Le tala ole lea. Le tala pepelo lea. E oono le toeaina ma ona lagona. E tau faaleaga. Samoa ma lau tapuai faafogafoga, ua manino le mata o le vai. Ua nofo sa Tuiamaa i outou finagalo ma o tatou loto Samoa. Le ogaoga o pili nei e tolu sa taumafai i ai Tuilaepa ma le HRPP, lea na latou pasia faatupetupe i le 2020. O le mea matautia lena. O a nei pili e tolu? Aafia le lotoifale o aiga. Totofi mai e le faigamalo sao o aiga. E vai le matautia le mea na oo i ai polokalame o pili nei e tolu. E aafia atu ai le siosiomaga o Samoa. Ua aafia ai ma nunu ai le toau Samoa e i gafa o aiga. Ae oo lava i le tofi o oe ma Papalii le tamapaua a Elepolago. Ou eleele mo ta fanua. E matautia lena o pili e tolu. Lea la, na toe pese ai Tuilaepa ma ia faaleagaina le saasaaga i lana afioga i le Tamaitai Palemia i le taeao lenei i le feiloaiga ia ma nisi o le itumalo. Sa faita Samoa i le feiloaiga o tolotolo Tuilaepa ma le vaega se i fofola ni anavatau, ni fuafuaga fai, ni nisi polokalame fai ua faataatitia e le HRPP pe afai e taulu taulu i ai se aso ma le leai o se aso e toe tulai mai ai. Ona latou auauna lea ma tautua ia Samoa aemaise o Siumu. E na o le tau faaleaga le mea la na faia nei i le taeao. Tainoino e. Aisea ua faapea ai ia lenei toeaina toetoe afuli le lua Samoa e tulou lau faafogafogaaga? Aisea lava ua le mau ai le toovae i ona lagona ma faapea ifo i lona loto e tusa ma lana faalo o Samoa i ana faaupuga ma ana faamatalaga? Tatou o e lagolago le faigamalo na totofi e Samoa. Faigata tele le mea lenei o le faiaina Samoa e ma lau tapuaiga. E faigata tele i tagata no tatou faaeaina, tulai mai ma avea ma taitai o Samoa i le 23 tausaga ae o le Vaega Faaupufai i le sa o le atunuu. 40 tausaga. E faigata tele ona aveese se toilalo popo, se faiaina mataga. E foliga mai o uiga ia ae o se avega lea ma se faafafa. E valaau le Atua ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi o lo o amo pea i lona ua ma ona tauau. Upu tautino. Fuli ai pe fai lau kaufaaleaga. Ioe. Samoa. A tatou i ai i lenei vaitau aemaise o le faasauni atu o itumalo e tolu, Faleata le 4, Siumu aemaise foi o le Vaa o Fonoti i tulaga e pei ona i ai faiga palota laiti i lena vaiaso o muamua mai. E le uma le tapisa o Tuilaepa i tulaga o le polokiki eleelea, tusi ai lona lima faapea i le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma ona taitai. Ae ua a le taeao lenei? E le gata ina talanoa pea Tuilaepa i le mea taua o le polokiki eleelea, ae sa o latou talanoa pea i le tulaga o lo o latou mataituina gaioiga uma ma le savaliga a le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea ua toe feiloai ai ma itumalo nei e tolu, aemaise o taumafa o tupe ma tulaga faapena. Ae tou te silafia Samoa le mea na tupu i le taeao. Ua le gata ua fafa le faaleaga i luga o le talapelo ma le talaole ma le loto eleelea ma le loto leaga i lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise lava le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma lona Taitaifono le Susuga i le Laauli a le Malietoa. Ae na tali sapaia e toeaiina nō latou mafuta le $2,000. E se i tatou tilotilo la i ai. Laga manatu a Papa Stui ma le vaega e le o maua atu i le taliega lea ma le tapuaiga a Pulotu a latou mea la e fai i Siumu. Sole! Ioe, ua, ua toe aapa e a le seleni. Ua toe aapa e a se i faafeiloai toeaiina ona o tulaga i le lotoifale o le toalua lea na e filifilia e o e taumafai ina ia faapena ona la lepetieina le va tapuia le va nonofo, ae o le tasi i le tofa le moe ma le faautautaga a le itumalo o Siumu i le fetalaiga ia Tuuanisileota. Le mea malie lena. Aua ne i galo i lau tapuaiga Samoa ai. O sui nei e toatolu, na manumalo mai le faiga filifiliga tele a le atunuu i le 2021 i le aso 9 o Aperila i lalo o le faamalu a le HRPP. O sui i latou o le vaega fai mai latou te puipuia le aiatatau a tagata, ae ua a le taeao lenei? O le vaega latou te talepeina le aiatatau o tagata Samoa. Na manumalo mai le fetalaiga ia Mau'u Siaosi Puepue mai mai le vaa o Fonoti i le fua a le HRPP. Le fetalaiga i le igoa matua ia Ale Vena Ale, Faleata le Fa, i le faamalu o le HRPP. Ae a le fetalaiga ia Atu Anasii Leota? Na manumalo mai foi o ia, leaga o ia o se tasi o sui sinia, sui tuai, sui faavae o le HRPP, ae na savavali ese ina ua inosia e latou le taitaiga a Tuilaepa. Na savavali ese ina ua ita o latou loto ona o le lē fautuaina o Tuilaepa. Na savavali ese ona o tulaga ua o latou vaai atu lava, ioe, leai, o tanifa feai o le sami ma le moana uliuli lea ua ave i ai latou e Tuilaepa ma lana taitaiga. A foi agaga lea na savavali ese. Lea ua latou filifilia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le mea lena lea na tupu i Siumu i le taeao. O le tatou talia. Sa taumafai i ta polokalame ona o tulaga ia, o le aoauli o le aso lenei i totonu o le ta atunuu Samoa e tapuani, e tapuni aloaia ai. Ioe, le toe aveeseina o se suafa o se sui ua maea ona faatulaga ma fia momoe i faiga palota laiti a itumalo nei e tolu. Ae o le tatou feiloaiga o mumu mai, o le a maua i ai se faamatalaga, ia, ma le tuumumusu a le tapuaiga Pulotu ia Papalii le Tamapaua a Ele Polani. Fai mai le auga o aute ma le autu o le lauga a Papalii le Tamapaua ae le polaga o le taeao nei Samoa. Ua faalo le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi i lana afioga i le Tamaitai Palemia, peitai, O upu ma faamatalaga e tautala ai Tuilaepa, e momoli ai le faalo o lona lima ia Fiame. Na manino ai i le tapuaiga a Pulotu ma le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polaga o Samoa, e oono lona loto. O upu e talapelo, talaole, Le loto eleelea ma le loto leaga. Ua masaa faatasi mai i le taimi e tasi. Aisea Pulotu ma le tuumumusu aemaise o mafaufauga faatamapaua ae le polago i lau tapuaiga Samoa e ma le auga o aute ma le autu o le lauga. Ua faalo Tuilaepa ina ua faataunuuina e lana afioga i le Tamaitai Palemia le toe tofiaina o nisi o sui a faipule e avea ma Minisita o le Maota Fono o Samoa ma le Malo o Samoa. Lea ua 15 ai Minisita i le taeao liugalua lenei. Na ia tautino, ua na o le Palemia lava e a ia le faaiuga lenei. Ae ua talanoa foi Tuilaepa, o le aso 15 o Tesema 2020 Samoa, na pasi ai e le Helopipia o tulai mai i le Paeaiga 16. A oo ina toe tulai mai, ona faaopoopoina lea o le isi toalua Minisita e toa-15 ai Minisita o le Kapeneta o le ta atunuu ma le Palemia o Samoa. Mafua i se a? Ua talanoa Tuilaepa i lenei vaiaso sa aemaise o le feiloaiga ma le au tusitala masani i Samoa e ona ua maitauina e Tuilaepa ma lana faigamalo le maualuga o le tamaoaiga o Samoa. Talanoa Tuilaepa i le ova 2 piliona. Ioe. Le tuufaatasiga o tulaga e pei ona i ai tupe maua i totonu o le ta 2 piliona. O le matautia o mafaufauga o le toeaina. E malie. Ua le gata i lena, a o nisi o poloketi ma galuega tetele na fuafua Tuilaepa e latou te faatinoina pe a oo ina tulai mai. Ioe. Le faatanoa, ia, aua lava le puipuiga o le suavai i Alaoa. Talanoa ova 1 miliona na fuafuaina e faaaluina i le faatanoa lenei. Le uafu i Vaiusu, lea ua le faataunuuina ma ua lokaina e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ova 100,000 miliona Amerika le faatinoina. Na ia tautino ai o nei poloketi na tuu e agalelei atu ai nisi o atunuu pei o Iapani, Ausetalia, ia aemaise foi o ni nonogatupe ma loni, ioe, aitalafu. Talofa e. O le upu tautino Samoa e le o toe valea lo tatou atunuu. I le matau ma le taumulimuli i lafoga a Tuilaepa. Upu tautino lena a le ta polokalame. Ua uma taimi, ua uma aso. Na talo ai e Tuilaepa outou fofoga moomata. Na o latou faapogisaina, faatauasoina le silasila a le atunuu. Ae o le taeao liugalua lenei Samoa e, aemaise le Paeaiga 16 na se i mavae atu nei, na matuai matala ai pa pupuni o mea uma. Ua malamalama Samoa. Upu tautino. Tulaga ia na ia taua e faalauteleina ai le tulaga ua ia faafetaia ma faalo ai Tuilaepa le tofiga a lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma le faaopoopoina o Minisita o le Kapeneta. Ae o le mea malie le taumulimuli a le ta polokalame Samoa. Ua le gata ina ia faafetaia le Tamaitai Palemia, ae na maitauina le oono o si ona loto, le pepelo o le tala leaga, le tala ole ma le loto palapala ma le eleelea. Na ia faamanatuina ai nisi o Minisita, ma o la e mamao. Ma aumai tupe a Samoa, talau mai fafo. Ioe. Agai lana talanoa i tulaga e pei ona toe tofia ai le afioga ia Leota Laki Lamositele. Tasi lea Minisita mai. Ioe. Ua le gata i lena, ae o le afioga ia Leatinuu. Ioe, taua e Tuilaepa, o le matua ma'i lava o lea Minisita. Ioe, e le gata ina ma'i le tino, ae o le fofoga ia e le maua e se isi. O upu o Tuilaepa, e le o ni upu a Papalii i le tama paua ae le polako. I le aoaoteteleina o ana faamatalaga, na ia taumafai ai e faaoloatauaina le ituvai o tinā ma tamaitai ona o le tofiga a lana afioga i le Tamaitai Palemia, lea ua faasee mai ai le afioga ia Mulipola Anarosa Molioo Samoa e sa avea ma tausala na uluai tulai mai ma Minisita o Tupe o le ta atunuu, lea ua toe tofia i le Minisita o Tinā ma Tamaitai, aemaise le taua o le tai miliona lea o lo o tapisa ai. Na oo foi i le miliona le talanoa. Ae o le aoaotetelega o le matau a Papalii i le tamapaua ae le polago. O lo o fai pea tuliga a le aitu ma le sauai. O le upu tautino. E agai i o, agai i ole. E tautala agai i i, e tautala agai i lona tua. Ae tasi lava le tagata e tulimatai i ona mata i le tiga o lona loto, o le susuga i le Laauli a le Malietoa. E avea pea le Laauli a le Malietoa, le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi, le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva o le ta atunuu i Samoa, e fai ma teufuga laau e pese i ai Tuilaepa i ona lagona i aso uma, i aso uma, fitu aso o le vaiaso. Upu tautino. O le uiga lea o le peitai e pei ona faaulutala ai le auga o aute ma le lautu o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le pola, e oono, e talapelo, e talaole, e taufaaleaga, e lotoleaga. Le tuliga lea a le aitu ma le sauai. Ae aua ne i galo Samoa e ma le tapuaiga aemaise foi le faafogafoga a taitai o le ta atunuu. O le aitu lava o le momo. O le aitu lava le momo. Ua tatou talanoa iā Papa Sitoe. Leaga o le upu tautino Samoa i le taeao liugalua lenei. E leai se pepelo i lalo o le la, le lalolagi ma le lagi Samoa e, e tutusa ma pepelo atu i le pa. Upu tautino. O lo o taumulimuli i ai le anoanoai, ia ae le o toe atoa se 5% o le ta atunuu o lo o taumulimuli ai pea i le toeaina i le taeao liugalua lenei. E fiafia e faalogologo ma ioe ma faaaue i latou i pepelo atu i laepa. Ae o le 90 i le 95% o Samoa potopoto mai lava i toeaiina ulusinā, o toe ulutaia o Samoa, le tapuaiga a tinā matutua ma tamā matutua, e oo lava i se aupito itiiti o le autuniu, ua malamalama lelei. E leai se pepelo i lalo o le la ma le masina e maua le pepelo a Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Tautino lea. Aisea lava? Aisea lava E gagana ai pea Tuilaepa i ona lagona ma tau faaleaga i le auvaa o lana afioga i le Tamaitai Palemia. Ua na o le Palemia o le ta atunuu Samoa e malamalama i lona auvaa. O le mafuaaga lea o le toe filifilia fesuiaiga o tulaga tofi aemaise o tofi Minisita, ia ma le toe faaopoopo atu o Minisita fou e toalua ua 15 ai Minisita o lana Kapeneta, 14, 15 i lana Afioga i le Tamaitai Palemia i le taeao liugalua lenei. Leaga o lea e lago mai ai le Tulafono Faavae o le tatou. Le mafuaaga lena. Ae afai na talanoa Tuilaepa i le tulaga e latou te see ese ma le maualuga o le tamaoaiga o Samoa i le ova 2 piliona Samoa, ua nofo fale Satuiamaa. Ua silafia ua malamalama e Samoa le mea na tupu ina ua atu i totonu le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. 1.2 piliona le aitalafu a Samoa. Mea matautia lena. Lea sa taumafai ai le faigamalo aemaise o le afioga i le Minisita o Tupe e lufilufi lima lelei le tamaoaiga o Samoa aemaise o le tau togitogiina o aitalafu a lo tatou. Ua manino. Lea ua faitau miliona i le taeao liugalua lenei, le galuega fita na taumafai i ai lana afioga i le Taitai o le ta atunuu, le Tamaitai Palemia ma lona auvaa, e tau togitogi aitalafu. Ai le mataupu e pei e i ai, ona i ai le auga o aute ma le autu o le lauga a Papalii le Tamapoua ae le pola i le faalo atu i Laepa. Se gae ue fae. Se ese lou talaole ma lou pepelo toeaina. Ioe. O le a sa aga fai i fea? Faafetai i le Afioga ia Fonotoe, le amomua a le Tuiatua le fetalaiga ia Lauofo. Faafetai. I lona finagalo faaalia tuusao aemaise o lona agaga faafetai ina ua faatinoina e le Tamaitai Palemia le polokalame ma fuafuaga ua faaopoopo ai Minisita o le tatou. Ioe, e moi lava o la e gaga mai foi i tua si soo a sina alii. Ae ala ona faafetaia le ta polokalame, leaga o la e manino le talanoa mai i lana afioga i le Taitai o le itu e agaia le faigamalo i totonu o le Palemene o Samoa, le afioga ia Fonotoe, o la e talanoa mai le moni o le fatu. A o le talanoa atu i le a lea, na o lau gutu ma le laulaufaiva, tulou le faafofoga a Samoa. Le eseesega la na o taitai e lua a le HRPP i le taeao liugalua lenei. Aua ne i galo. O Tuilaepa o le taitai o le Vaega Faaupufai i Petesa. A o le afioga ia Fonotoe Lauofo, ua aloaia ona tofia e le Palemene o Samoa e avea ma taitai o le itu e agaia le faigamalo o le aso lenei. Le eseesega lena o le toalua lea. A o tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai i Samoa, se ese le malie o mea laualii. Ioe. Tapisa. Fai ai pea outou tifiga. Tuualaga ai pea ma tufono, aua ne i galo. E a outou tou te faalele i le upu. Ae o le tapuaiga a Pulotu ma Samoa potopoto e maitau i a outou upu ma faamatalaga, aemaise o outou ala uma. Ona a lea, i le taeao liugalua lenei Samoa ai, ua ilo vea. Ua ilo vea le tapuaiga a Samoa i tulaga e pei ona taumafai ai le Taitai o le HRPP, le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, i ana talaole ona talapelo e milomilo ai ma faaseseina ai le tapuai faafogafoga a oe Samoa le atunuu pele. Faleata le 4, o le aso tele e lo outou aso a taeao. Ua faasauni le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Taitai o le ta atunuu ma le Faigamalo, le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi ma le Taitai o le Vaega Faaupufai, e tou te feiloai i le aso a taeao. Se i molitai atu ma faamanatu atu atinae aemaise o galuega ua faatinoina o le anavatau na tuufono ma tuualaga i ai le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua taunuu le anoanoai. Se i fofola le fala i lana Afioga i le Tamaitai Palemia e faamalamalama ia te oe Faleata le 4. Le taua na ala ai ona tulai ese ma savali ese ma le HRPP ona o pili e tolu. Se i fesiligia le tofa, le moe, le faautautaga ia te oe Faleata le 4. Po e manaomia le fesoasoani a le ta Malo i le aso lenei. Se i fesiligia lo outou paia ma lo outou mamalu. Po o fea o i ai le faafiafiaga o outou finagalo i le taeao ligalua lenei, ona o le miliona, le poloketi, lena ua atoa lo outou miliona. Ioe Faleata le 4, o la outou mafutaga lena i le aso a taeao, le aso 9 o le masina lenei, o le a outou feiloai ai. Aemaise o le sui faaolioli o lo outou itumalo, le sui mautinoa o le toa o Upufai, upu tautino lena Papalii le Tamapaua ae le Polako. Le Faleata le toa e le fefe le lauga, le fetalaiga i le igoa matua ia Ale Vena Ale. E ese le taua Faleata le 4 o la outou mafutaga ma le feiloaiga a lo outou paia ma lo outou mamalu ma le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae fai mai le auga o aute ma le autu o le lauga a Papalii i le taeao liugalua lenei Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. Faalo Tuilaepa. Le Afioga i le Tamaitai Palemia a le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa, ona o tulaga ua ia faatinoina ai i lana nofoaiga, le uluai nofoaiga a le tausala Palemia o le ta atunuu, le toe siitia o Minisita i le 15, e pei ona talanoa mai ai le Tulafono Faavae o Samoa. O le ta polokalame lena Samoa e si ou atunuu pele na manatu ai Papalii le Tamapaua ae le polago se i logologo Puialii. Lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i le ta polokalame i lenei taeao liugalua. Faafetai, faafetai tele i lo outou taliaina o le tuualaga ma le tufono a le Tamapaua ae le polago i totonu o outou maota ma outou laoa. Faamanuia le Atua o Sapaota ia te oe Samoa i toe itula ma taimi o le aso, le aso ua foai mai e le Atua i lo outou soifua ma lo tatou ola, le aso 8 lenei. Ioe, faamanuia le Atua. Faamanuia i taitai o le atunuu, faamanuia i taitai o Ekalesia, silisili na faamanuia i le tapuaiga a nai ou tuaa sinasina ma nai ou matua. Lo latou po pea le fala ma ula le ula, le tapuai nonofo a le feepo i totonu o maota ma laoa. Ia manuia Samoa, ia manuia fanau a Samoa, ia manuia tama fanau a Samoa. Faamanuia le Atua i la outou tapuaiga leoleoa. Faafetai lou au aiga i Tafaifia o le Kelope, se ua faamalo. Faafetai outou aao tuu mai, outou finagalo faaalia. Sole, ioe, e pe ke kasi lava le, e kasi lava le avaava lea i totonu o le tatou aiga. Ioe, ae na lele mai fafo. O le mea malie lea. E tasi lava le avaava lea e muga mai si a tatou amio. Tainoino e. E fai o le lauvavale. Anyway, o so se avaava o le tai pisi ma le sami pisi i Samoa, e fiafia ai ia. Ioe, i le lauvale. Toaga e fai. Ioe, e faifai a make, tulou le faafofoga a Samoa. Ae lou au aiga, faamalo faafetai. Faafetai, faafetai tele i le lagolagoina o le ta polokalame, aemaise outou finagalo faaalia. Afai o e faafofoga mai Samoa e, ae e te le i subscribe i le polokalame a Papalii le Tama Poua ae le o lau meaalofa lena mo au. Papalii le Tama Poua ae le polago i luga o le YouTube. Faigofie. Avea oe ma member o le ta aiga. Ta feiloai i se isi taeao muamua mai Samoa e mai le taimi nei, o la outou auauna lenei. Papalii Fio i vaa taula mo le lua le tama paua ae le polago. Alofa tele mo oe si ou atunuu pele. Soifua, manuia oe Samoa.